الامن الوطني راهو في خطر. Pourquoi? Parce qu'il y a un risque d'ingérence étrangère. وهذا l'ingérence étrangère, c'est la main étrangère, اليد الخارجيه، واليد الخارجيه اللي راح دير الفوضى في البلاد واللي راح دير الدمار في البلاد. هذه النظام الجزائري، البروباغندا تاع النظام الجزائري يعني elle a pour principe de diaboliser ولا de diaboliser d'abord tout ce qui vient de l'étranger et de mettre en exergue ولا de mettre en avant les menaces potentielles et permanentes, les menaces permanentes de la main, ce que le régime algérien appelle la main étrangère, à travers l'ingérence étrangère. النظام الجزائري هكذا. À chaque fois que les Algériens veulent du changement, veulent des évolutions positives dans leur pays, veulent l'alternance au pouvoir, veulent la démocratie dans leur pays, veulent une autre manière de gouverner le pays, un autre mode de gouvernance du pays, يقول لك ah لا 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 حبس، كاين la main étrangère، انت راك manipulé، المخزن المغربي، فرنسا، القطر، الامارات، اسرائيل، الكيان الصهيوني والخروط وكذا، ويجبد لك كاع عاد. يعني كي تسمع النظام الجزائري، l'Algérie, elle est l'ennemi de tout le monde ولا elle est ciblée par tout le monde. كي تسمع النظام الجزائري تقول بلي l'Algérie, elle est ciblée par tout le monde. هذا c'est le principal axe, pour ne pas dire le pilier de la propagande du régime algérien. Le deuxième axe, si je tombe, si le régime tombe, ولا si le régime chute, ولا si le régime est amené à partir, ça sera la désolation, ça sera l'enfer en Algérie. كيما يقول لك après moi le déluge. النظام الجزائري يمشي ويهضر، يمشي ويخمم، يقول لك لا لا، لو كان كاش ما يصرالي، النظام الجزائري كان نطيح، لو كان الدوله اللي تطيح. هما دايرين في بالهم هما الدوله، يعني الدوله هذه ولات un bien privé. Le système considère que l'État, c'est lui. Il ne se considère pas comme un système, c'est-à-dire هما ils ne se considèrent pas comme étant des clans, des gens qui sont provisoires sur cette terre, qui sont appelés à disparaître un jour, qui sont appelés à mourir, qui sont éphémères. Non, eux, ils s'identifient à l'État algérien. L'État algérien, c'est leur bien. C'est leur bien privé. لو كان هما يروحوا, l'État va s'effondrer. Donc هما leur départ, ils le lient directement à la disparition ولا l'anarchie grandissante qui va régner en Algérie. يعني carrément, c'est du chantage. يدير لك chantage، يقول لك انا نروح ونروح وكاش ما يصرى ونطيح، ولا لو كان ندير دوله مدنيه الجزائر تروح، لو كان نديروا تغيير جديد ويجي رئيس جديد الجزائر تروح في الفوضى الكبيره والدمار والحرب والحرب الاهليه والحروب et cetera. سياسه التخويف، ما سياسه الترعيب، la politique de la terreur، ترعيب، la politique de la terreur. On terrifie à chaque fois les Algériens باللي si le régime change ولا si on veut un changement de régime politique, l'Algérie va souffrir, va sombrer dans les guerres, etc. C'est les deux principes, هادو les deux. يعني la main étrangère et la politique de la terreur vis-à-vis d'un changement, vis-à-vis du changement souhaité par les Algériens, هادو هما les deux axes de la propagande. Les deux axes principaux de la propagande du régime algérien. Et cette propagande ne date pas depuis le Hirak, cette propagande date depuis des décennies. أرواح من la décennie noire وارواح. يعني من التسعينات وارواح، la propagande algérienne n'a pas changé. Ces 30 dernières années, la propagande, elle est elle-même. Elle n'a jamais bougé. Elle n'a jamais bougé. Il y a un troisième axe de la propagande, c'est le mensonge. Le mensonge sur la situation du pays. كي تقول لهم par exemple اللي حنايا رانا دوله فقيره، او ما كاينش الفقر في الجزائر، الجزائر كبيره وقوه اقليميه والبطاطا كاينه والسكر كاين والزيت كاين والمدارس كاين. يعني il y a un déni de réalité. Ils sont dans le mensonge permanent. يعني plus le mensonge est gros, plus il passe, كيما قال لهم Goebbels, le fameux cerveau de la propagande du régime nazi, Goebbels. حكينا لكم عليه على كل حال plusieurs fois. هما يخموا هكذا، هما جايبينها غير كذب، ما يقدروش يستعرفوا ب la vérité. كي تقول لهم كاين des pénuries de produits alimentaires، يقول لك non, y a pas de pénurie, c'est la main étrangère، الناس راهي تكذب et cetera. جايبينها غير كذب كذب. Il y a des pauvres en Algérie. Non, il n'y a pas de pauvres en Algérie. ما كاش منها. Les pauvres, ils sont au Maroc, ils sont en Tunisie, ils sont en Europe. Mais même en Algérie, il n'y a pas de pauvres. يعني كذب. La maladie du mensonge. C'est une maladie.